tilarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfikkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Yes, stand by. 10 sekunder. Fem, fire, tre, to, en, og så Ilissi timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangipparput. Uani unamminermi malinnaaffigisatsinni pissanganaqisumi unammisuusut anisimagallarput maanna dommerit iseriartortut taakua assimi takusinnaavagut. Aajukualu UB-68-iminngaanneersut arsartui Karoline Malakiassen, Arnarissoq Møller, Salat Malakiassen, Karne Jacobsen, Fritza Løvstrøm, Penelope Grønvold, Laila Kruse, Anna Birthe Knudsen, Evita Grønvold, Marianne Carlsen, Ivana Lund Mølgaard, Hanne Mathiassen aamma Christina V. Lange. Karla Jacobsen minutserparujussuit Nuuk isertitsingajattaqattaartoq assiilluaqattaartorujussuuvoq. Nuup isertitai marlunninngaanniit amerlanerujussuusimasinnaagaluarput. Tassa Ivana Lund Mølgaard aamma Christina V. Lange UB-68-ip arsartuini Nuummi najugaqarput. Taavalu akuerisaallutik maannakkut arnat isikkamik arsaallutik pissartanngorniunneranni unammeqataasinnaatitaapput, tassalu erniinnannguaq arsartut piareerissapput. Taakanna Ole Martinsen iseriartorpoq, taassuma arsartuusaaqqi aamma takulaartuugutsigit. Timersoqatigiiffik Nuuk, Arnaalunnguaq Møller målimiilluarpoq aamma. Lisa Lind Pedersen, Nicoline Bødker, Josefine Munk, Laila Bleitog, Mila Steenholdt, Mikkala Tobiassen, Minumina Reimer, Nivi Bum Lyberth, Victoria Black, Arnarpoq Bede, Alaq Aili Pedersen. Sungiusaasorivaallu tassa eqqaarinngarput Ole Martinsen. Tassa unammineq una naammassippat taava piareersarfigineqartussartullu tassaavoq ammaanersiornissaq. Ammaanersiorneq nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartissaaq. Aamma taanna toqqaannartumik malinnaaffigineqarsinnaassaaq. Qanorpiaq pisoqarumaarnersoq ammaanersiorneq ingerlaleriarpat takujumaarparput. Taavalu ullumikkut unammineq kingulleq malinnaaffigisassarput nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittussaavoq. Tassani unammiumaarput UB-83 Upernavimminngaanneersoq aamma I-69 Ilulissaninngaanneersoq. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiittoqareermat tassa unamminermi piffissaliunneqartumi minutsit 20 kingulliit aallartinnissaat utaqqisaaginnarpoq. Qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Kisianni tassa uani uanga maluginiagara malillugu, arsartut kædeqarnerat pingaarutilittut inissisimasutut isigaara pissutigalugu ukua Nuummiut arsartutik ataatsikkut tamaasa taarsersinnaasarpaat. Aappaanili Uummannarmiut arsartut ilai immaqa iliminnut sanilliullutik nukinnik amerlanerujussuarnik atuipput, taakkua imaassinnaavoq unamminermi sunniuteqariaannanngussasut. Tassa maluginiarnarpoq assersuutigalugu anfører nummer 37-mik kiatilik maannakkut arsamik aallartitsissalluni inissittoq. Unammineq aallartimmalli sivikitsuaraannarsuarmik anisimalaartarluni unamminermi arsarpoq. Nunanut allanut unammisartoqalernerup kingorna aamma toqqakkanut. Ala. Saamiunnginnami nanginnanngilaa. Muminnissaq sioqqullugu arsarnerup aallartinnerani Nuummi isersimaqqaartut ninngaanniit allaanerungaatsiartut massakkut isersimapput. Arnarpoq Pio periarfissarsiorpoq. Tunniuteriakkani iluatsinngimmagu UB-68 maannakkut arsamik aallartitsissanngorpoq. Tunniuteriarneqartorlu iluatsinneqanngilaq. Unamminerup aallarteqqaarnerani sanilliullugu soorlu maannakkut eqqissisimakinnernerusumik aallartittoqartoq. Imaassinnaavoq Nuuk siuaqqanerminik illersiorusunnerunalersimasoq muminnermi eqqartugaasimasoq naluara. Aammami suli unamminerit amerlapput. Una unammineq tassa siulleq. Panu P. Grønvold. Ala. Isertitseriarnissaminut periarfissarsingajalluinnarpoq. Tassa arfininngorneq ilanngullugu tamarmik imminnut ataasiarlutik unammisaqattaartussaagamik, taamaattumik Nuuk siuaqqanerminik illersuilluni nukinnik amerlavallaanik atuinaveersaarniarluni aalajangersimappat aamma taanna immaqa siumut isiginiartumik eqqarsarnertut taaneqarsinnaavoq. Suu. Anu Mina Reimer måli toraarluarlugit isimnikkaluarpaa, kisiannili Karla Jakobsen piareersimalluarpoq aasiit. Arnarissaq Møller periarfissarsiorpoq. Oj. Tunniuteriakkanili sakkortulaaramiuk. Hanne Mathiassen aamma taamaagitiginnginnatta. Anginngitsigaluni Hanne Mathiassen Arctic Sportsimut unammeqataagaagami qummut isimmisseriaqattaarnermi portungaatsiartorsuarmik angissutsimut sanilliullugu seriarsinnaasarpoq. Hanne Mina Reimerit arsaq assersorluarpaa Hanne Mathiassen periarfissarsinnaveersaarlugu. UB-68 angummanniassaguni sassarterneroqqaalaartariaqarpasikkami aamma taamaattumik aamma massakkut soorlu taamaalisut. Kisianni ungataatungaaninngaanniit sungiusaasutut aqutsisoq taanna amigaatigivaat UB-68-iminngaanneersut. Arsartuutigaluni sungiusaasuuneq. Tassa aamma nukippassuarni immaqa atuinarsimassaaq pinngitsuunngivilluni inuttullu ila, taktikkerniarlunilu arsartuuniarlunilu kaptajniuniarlunilu imaannaavallaarsimanavianngilaq. Laila Platou aamma Arnarissaq Møller siulliuniupput, Arnarissap arsaq illersorluarpaa. Maannamut marlunnik isertitsisuusoq Victoria Black maannakkut isersimaqqilerpoq. Assut iseraangama alunnarsisarpoq. Suu, sukataartartuunermigut ilini sunnertaramigit. Isersimaleraangat soorlu aamma ilai sukataarnerusariaqartutut misigisimalersartut. Aap. Sunniutilerujussuusorpasippoq iliminut. Aili Pedersen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Lisa. Lisa Lind Pedersen. Nuuk pingasoraartillugu aajuna arlalerisinnerani takussavarput. Tassa aajuna piareersimaffigineqannginnami taamaasilluni toqqaannaq tuneriarneqariaannaalluni. Assersuisut allamut tunniussinissaannut attorsuuteqarpallaalaarpasippoq attaannguaq Uummannarmiut taamaalilluni qeqqani. Ala. Periarfissarujussuaq Christina V. Lange. Målit napasuat eqquinnarlugu. Aamma måli isertoq siulleq uani unamminermi pissappat UB-68-imut aamma qiimmaallaat angisoorujussuussaagunarpoq. Taanna. Naligiiffioqisumik minutsit 17 missaanni immaqa. 17 siulliit ingerlareersut. Nuuk isertitsigami assut qiimmaallaatigerpasikkamikku pissanganaqisumimmi naligiillutik inissisimallutik una unammineq aallartikkamikku. Christina V. Lange iserteriarsinnaavaa aamma misilikkaluarpaa teqeqquaniilli UB-68 arsamik aallartitsissaaq. Arnarissaq Møller isertitseriarnermini iluatsitsivallaanngilaq. Arsariaatsimik sungiusarluarsimaneq uani Nuummiut takutippaat. Aili Pedersenip iluatsinngaaveqqissaarpaa. Arsap ingerlanniarnerani immaqa sungiusarnerni ilinniarsimasatik atorlugit saassussinik kusanartut aatsaannguaq ingerlappaat. Sakkortuallaamik sakattaasoqartoq. Dommeri naliliivoq, taamaattumik UB-68 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Ivana Lund Mølgaard maannakkut arsamik aallartitsivoq. Aili Pedersen isimmilluataaqalugu målitoraarluaraluarpai. Saamiittukulanguna ila. Aap. Saamiinuku imaannaanngitsoq. Panu P. Grønvold periarfissarsiorpoq. Panup ataataa aamma tassa ukiorpaaluit Uummannarmiut timersoqatigiiffianni FC Malamummi arsaateqataasarnikuuvoq. Kinguarsimasuni akimmiffigilaat. Aap. Malinni assersuisuni taanerusanguatsiarpaat. Victoria Black tunniussilluarpoq, kisiannili Nicoline Byggerip arsaq. Ai. Inissilluanngimmagu. Isikkamini niaqquminilli unitsingajappaa. Suu. Minutsit arsarnermi uani pisut eqqissisimanerusumik arsartoqalermat soorluuna minutsit sivisunerusutut misinnarteriasaartut unamminerup aallarteqqaarnerani naligiiffioqisumi UB-68 isertitsingajaqattaartoq, Nuuk isertitsingajaqattaartoq. Pisoqarfioqisumik unammineq aallartimmat minutsit sukkagamik. Imaluunniit sukkasuutut misinnaaramik. Aajuna. Naallerneqarpoq taamaattumik UB-68 arsamik aallartitsissaaq. Arsap siulliuniuffiginerani aajuna arsaq eqqoreerlugu. Niuata ingerlarnga. Taamaakkami taamaattumik. Immaqa frisparkiuallaarunanngikkaluarpoq. Suu. Arriillisinnerani. Suu. Suu, kisianni futsalimi aamma imatut dommerit nalilertarpaat pisup ulorianassusaa aamma. Aalajangiisooqataasarami. Qanorpiaq aalajangiisoqarnissaq. USA! Wow, dommerissoq Møller. Ais. Taanna pinngitsoorata arriillisarpaa. Ila. Aajuna. Assa. Kakkaak. Isimmilluataavippaa taamaasilluni tassa. Qiimmaallaatigissavaa pinngitsoornagu. UB-68 isertitaa siulleq. Minutsit arfineq-marluk sinnerlugit ingerlareernerani mumereernermi iserpoq. Målinik ikiassutaasut marluk. Suli minutserparujussuit. Suu. Amigaataasut Nuuk eqqissiallaqqasoq. Suli arlaannik pisoqariaannaavoq. Tassa futsalimi nuannequtaa, eqqissivallaarniarunik pisaritittoorsinnaaneq aamma angusoorsinnaavaat taamaattumik immaqa aamma sungiusaasuat iliuuseqangajaleriaannaassooq arsarnermut takunnillaqqittorujussuarpasikkami. Suu, Ole Martinsen sungiusaasuunermik aammalu ungataatungaaninngaanniit qanoq pisoqarneranik naliliisinnaasarnermigut misilittagaqarluarami. Mikkala Tobiassen arsamik aallartitsivoq. Ai, ala. Sinaatungaaninngaanniit, teqeqquaninngaanniit Arnarpoq B arsamik aallartitsivoq. Målip saavaninngaanniit UB-68 arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Soorlu una akersuullattaarnerit aallarteqqinngujuulertut. Suu. UB-68. Unammineq pissanganarseqqeriaannaavoq. Suu. UB-68 isertitseqqissappat unammineq naligiiffiunerulerpat Nuuk qanoq qisuariassanersoq aamma takussallugu pissanganarsinnaavoq. Arnerissoq Møller. Aajuna Karoline Malakiassen iserteriarsinnaavaa. Ilungersuittoqalerpoq. Kak, kak, assa. Kak, sukkasuumik sekundit qassit atorpaat. 3 sekund. 3-4 sekund aalamik. Assa. Kisianni tassa ukua Laila Platou aamma Arnarpoq B oqinasoorujussuugamik arsalerillaqqillutillu. Taamatut sukkasuunik arsalerillaqqissunik arsartoqarnerup qanoq iluaqutaasinnaatiginera takutsiarparput. Elina Kulaarorpa. Aap. Takussavarput team timeout qaqugu pisariaqartinneqalerumaarnersoq. Maannakkut kisianni ajornartorsiortitsinngujoorneq aamma sapaanngaanneqarsinnaasarami. Taamatut team timeout-toqarnerata takiunerisaanik. Tassa piffissamut eqqortumut inissinnissaa pingaaruteqartorujunngortarpoq unamminerit naligiiffiutillugit. Mikkala Tobiassen, Manu Mina Reimer. Nuuk UB-68-ip målinik qaninngortorujussuanngorpat isertitsiffigineqarnermi kingorna. Qasukkaallakkaluaramik, suu, eqqissiallakkaluaramik. Minutsit kingulliit Aaqqissuivallaarnerup kingunerisaanik tassa isertitsiffigatippasikkaanni. Aajuna. Isertitsineq nutaaq Arnarpoq Piu. Nuuk taamaasilluni sisamaarpoq. Målinittuusumut iliuuseqarfigiuminaatsorujussuuvoq Arnarpoq Piup isertitaa. Kisianni tassa unammersuarnerat ingerlanerani suli pissanganartorujussuarnik pisoqariaannaavoq unammineq. Tallimanngorpat pisussaq UB-68 aamma I-69. Nalunaaqutaq sisamaniit aallartittussaq. Pissanganartunik taanna pisoqarfioriaannaavoq. Takussavarpummi aamma unamminerit ingerlanerani I-69 qanoq ingerlajumaarnersoq. Aamma assersuutigalugu Nuuk uani UB-68-imut ajuaassappat, I-69-ikkut Nuummiullu unamminissaat aamma apeqqutaaqataaleratarsinnaagami, I-69 Nuummut ajuaariasaassappat assersuutigiinnarlugu. Taavalu immaqa UB-68 I-69-imut ajuaariasaassappat. Qanorluunniit pisoqarsinnaasarpoq. Taamaattumik unamminerit tamavissuarmik pingaaruteqarput. Tassa uani unammersuarnermi semifinalit allallu ingerlanneqartussaanngimmata. Minutsit qulingiluat sinnilaarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Una unammineq naammassippat taava nalunaaqutaq arfineq-marlunut ammaanersiorneq pisussaavoq. Wow. Teknikkimik kusanartorujussuarmik. Nicoline Bidgaard. Assisti suliarisaa uani Lisa Lind Pedersenip uani unamminermi aappassaa isertitsinera kinguneqarpoq. Nuuk taamaasilluni tallimaarpoq UB-68. Maannamut ataaseraartoq. Nuuk arsarluaqimmat uani unamminermi. Målinik sisamanik kinguaqqaneq minutsit arfineq-pingasut kiserngorunneranni iliuuseqarfigissallugu ajornakusuuleriartorpoq. Suu, aamma arsarlualeraluttuinnarami. Aamma aajuna. Qasujaassutsikkut aamma piareersarluarsimasut takuneqarsinnaalluarpoq. Victoria Black isertitsivoq. Taamaasilluni Nuuk arfinileraarpoq, UB-68 ataaseraartoq. Victoria Black. Iligiittut sungiussimanerat malunnartorujussuuvoq uani unamminermi Nuummiut. Minutsit arfineq-pingasut iluanni målinik tallimanik angummanniarneq ajornarpasippat, UB-68-ikkormiut aamma sipaarlutik aalajangiinnarsinnaapput unamminerit aggersut eqqarsaatigalugu. Team timeout, UB-68. Annertoqartoq una. Aap, Aili Pedersen arsap siulliuniuffiginerani eqqortikkami takanna aarngalinnguatsiarpoq. Imaluunniit najugusumik nalaatigut attuanerpaa. Timeoutersimappat? Naamik. Aap, immaqa kukkusoqalaarsimavoq ila. Suu. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Unammineq ullumikkut malinnaaffigisassarput kingulleq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittussaavoq. Tassani unammissapput timersoqatigiiffik I-69 aamma UB-83 Upernaviuminngaanneersoq. Karo Dahl maannakkut periarfissarsiorpoq. Lisa Lind Pedersenimut. Sara Blackimut tunniutaa. Ajunngivisumik naammassineqarpoq. Holditut sungiusarluarsimaneq assoriuk malunnarpoq Nuummiuni. Piffissaq arriillilaarpoq. Arriillilaarpoq. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Arnarissaq Møller siumut tunniussiniarnermini iluatsitsinngereersoq Nuuk maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Pisortatigoortumik ammaanersiorneq pisussaavoq nalunaaqutaq arfineq-marlunut. Taava tassa aqaguminngaanniit unamminerit uanikkut nalunaaqutaq sisamaninngaanniit aallartittalissapput ullumikkut ammaanersiortoqartussaanera pissutigalugu nalunaaqutaq sisamat qeqqa aallartinnikuugamik. Kisianni tassa tallimanngorneq ilanngullugu uanikkut sisamaninngaanniit aallartittassapput unammineq kingulleq. Unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittassalluni. Taavalu arfininngorneq sapaallu ulloqeqqata kinguninngua nalunaaqutaq ataatsimut unamminerit aallartittassapput. Taavalu aamma unammineq kingulleq nalunaaqutaq tallimanut aallartittassalluni. Sapaatiuppat inissinniunnerit pilerpata unamminermi tamani pinngitsoorani ajugaasoqartartussaammat sivitsuisoqariataassagaluarpat. Ala. Arsarnerit aallartinnissaannut pilersaarutaasoq unamminerup kingulliup tallimanut aallartinnissaanut pilersaarutit taanna takussavarput eqquutsinneqarumaarnersoq. Arsaruna kanunga nakkarmat utaqqineqaqalaartoq. Minutsit arfiniliujunnaarput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Maja Platou arsaq inississinnarlugu maannakkut. Anumina Reimermut. Isertinngilaaqattaarpaa uani unamminermi. Isertitsigaanneri. Ila. Arlalissuugaluarput Anumina Reimerip. Penelope Grønvoldip arsaq iluatsinngereeraa Nuuk maannakkut. Eqqissiiminerminni ataatsimik isertitsiffigineqarnerma kingorna taanna eqeersaatitut atuinnaramikku. Aap. Nuummiut. Unammineq ingerlatillugu tassa siuaqqanerat annertusiartuaarnikuuvoq. Qannaassaaq Pøler. Pissaq. Ataatsimik isertitsereersoq. Isertitsereernissaminut periarfissarsileraluarpoq. Isertitaalikkut sanaqaaq. Ilaana. Frisparkimut. Suu. Toqqaannartumik isimmitaq inissilluaqalugu isertitaqarmat. Anni Mathiassen periarfissarsiorpoq. Iluatsinnaguli. Tassa uani eqqaarusunnarpoq Nuup taama siuaqqatigineranut pissutaaqataangaatsiarpasippoq arsartut amerlasoorpassuit, arsarnerup allanngortitaa. tippallaannginneranut pissutaasumik paarlagiaalluarnerat nukinnik tamakkiinerusumik unamminermut naammannerusunik atuinermikkut Nuuk maannakkut taama siuaqqatigisoq Anne Hareim takutimmagu. Qasujaassutsikkut taanna takutinneqarpoq. Minutsit sisamat sinnilaaginnarlugit amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Taava aqagu unamminerit aallarteqqippata nalunaaqutaq sisamanut unammissapput Nagdlunguaq aamma UB-83. Taavalu aqagu immaqa arnat isikkamik arsaattarneranni nunatsinni El Clasicomik taasinnaasarput Nuuk aamma I-69. Nalunaaqutaq arfinermut unammissapput. Taavalu B-67 aamma UB-68 taanna unammineq aamma pissanganarsinnaasorujussuuvoq. B-67 inuusoqisunik arsartoqarpoq. Aap. UB-68-ermiut misilittagartuut aamma suli unamminerup tulliuttuni qanoq takutitsiumaarnerat pissanganarpillit aqagu B-67 unammissavaat. Taanna aamma aalajangiisuusinnaavoq kikkut bronzennanniunnissaannut imaluunniit inissinniunnermut sorlerni arsartuujumaarnissaannut. Suu, ilaana aalajangiisoorujorujussuuvoq. Unamminerit ulluni tulliuttuni unamminerit suli arlalissuit pissanganartut aqqusaartussaavagut. Werner Lund Mølgaard periarfissarsiorpoq tunniuteriakkannili iluatsippallaarnagu. Aamma tassa UB-68-ip mumereernermi amigaatigisaasa ilaattut immaqa tikkuarneqarsinnaasut tassaavoq arsap tigunerata kingorna. Arsamik tigumminngitsut tunisassanngorniartarnera taanna unikaallannikuugami. Aamma Nuuk isumatusaartorujunngorsinnaavoq uani immaqa tunuartikannerlutik arsaq paarerujoorlugu piffissap sinnera atorujorusukkunikku. Taamaasillutik aamma nukissimannik sipaarnermut atorsinnaagamikkit. Aamma arsarfiup silissusaa atorluaqattaarpaat. Una qeqqatigoorpallaarnagu kinaassuseq sinaatungaatigut ingerlatsinerit atorluaqattaarpaat. Immikkoortup aappaani målmandi immaqaana immikkoortumi siullermi nersualaarpallaalaarsimagipput. Asukinaamik assersuineq. Kisianni iliuuseqarfigiuminaatsorujussuupput. Suu. Nuup isertitai. Suu. Suliarilluakkani isertitaqattaarami aamma. Suu. Aamma Isoq Møller. Sinatungaaninngaanniit arsamik aallartitsivoq. Nuummiunit arsaq attoqqillanneqareermat sinatungaaniit aamma UB-68 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit ataaseq sekundillu 46 amigaataapput. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Ai. Christina V. Lange. Isertitsinissamut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Una aamma teknikkinngilartorujussuupput ilaa. Suu, Nicoline Bødker. Arsamik paarsillaqqittoq ilaat. Karo Dahl ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq, minutsit ataaseq sekundillu 23 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Takuuk, ila, maannaanni aamma ila inissilluartorujussuusarami. Suu. Nuummiut. Kalippaa. Aap. Aili Pedersen. Tunniuteriakkani iluatsippallaarneq. Una orlunera arsamut tummarnermut pissuteqarnerorpasikkaluarpoq. Arnarissaq Møller maannakkut Karoline Malakiassenimut tunniullugu. Tunniuteriakkani toqaangaqanngimmat sekundit 34 taamaallaat amigaataasut Nuuk periarfissarsiorpoq, taakkua sekundit 29 qaangiunnissaat kisimi utaqqisaaginnalerpoq. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik aamma toqqaasoqartussaavoq. Kinaasinnaassanerpoq. Kisianni Nuummiut anføreriat Victoria Black iliminut sunniutilerujussuuvoq. Teqeqquata eqqaaninngaanniit Nuuk arsamik aallartitsivoq. Arsaq akersuukkaangami ila. Aap. Tamaviaavissartarput. Assersuutigineq. Taamaasilluni naammassivoq. UB-68 ataasiarpoq. Nuuk arfineq-marloraarpoq. Taavalu uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaasumik suaarutiginnittoqaqqaartussaassaaq. Imminnut qujaffigilaariarlutik. Aap. Taavalu arfineq-marlunut tammaanersiorneq aallartissalluni. Immikkoortoq siulleq eqqarsaatigalugu unammisut assut nalingillutik aallartinnerat nuannertorujussuugaluarpoq. Paarlatsigissaarnerit uani isumaqarpunga ajuaanermut tunngaviulluartut. Suu aamma iligiittut sungiusimassuseq. UB-68 arsartuissaarpoq kisianni ukua soorlu Christina V. Lange aammalu Ivana Lund Mølgaard Uummannami najugaqaratik Nuumminngaanniit tikillutik taamatut peqataajartornerat soorunami aamma arlaatigut sunniuteqaqataavoq. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq NÛK-minngaanniit nummer 18, Victoria Black. Arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Taamaasillunilu unamminerit aappaat malinnaaffigereeratsigu nalunaaqutaq arfineq-marlunnguleriarpat Ilulissat Timersortarfianinngaanniit malinnaanerput nangissavarput, maanngaanniit nipangerlalaarpugut. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut.